Alright, my guy. Nkani inachitika pakanthawi koma ine sindimayiwala yayi. Danlu ankafuna kutulutsa nyimbo ina yake yotchedwa Take My Body. Anthu ambiri amayidziwa ndi dzina loti ndi Nyere. Kwa amene sanayimvere imamveka ngati choncho. Alright. Nyimbo isanatuluke nkomwe anangotulutsa ka snippet kenaka amene inautsa moto pa Malawi. Anthu anatukwana, anthu anayankhula. The Censorship Board imene bungwe ku Malawiko lodabwitsa ndithu la censorship. Kaya pachichewa tinganene kuti chani bungwe lophimba maso anthu. Ananena kuti the Censorship Board we have reached out kwa Danlu the court yake kuti it is a song court iyi kuchokera kwa Dani Deputy Director of Arts responsible for censorship anganire ntakoma. Imagine munthu being responsible for censorship in the arts. Uzipanga chani. In fact ndikuti daily amangokhala kuti akuyang'ana ndi chani chimene lingapange sense. Chifukwa choti akapanda kupanga sense kanthu ndikuti chani ntchito palibe. A Director of Arts responsible for censorship ananena kuti it is a song that the Malawian public is very uncomfortable with, considering that our culture is quite conservative. To quote Section 23 of the Act, it is contrary to the interests of the public, and it is a matter that is indecent or obscene or offensive or harmful to public morals. Ntakoma said, oh my fucking God. Number one, let's dissect court imene akunena kuti nyimbo iyi si yabwino kwa Malawi chifukwa chikhalidwe chathu, our culture. That's number one. Munthu akangopanga koti ichichi kuti chikhalidwe chathu Malawi. Number one, kodi Malawian culture ndi chani? Anthu ambiri amanena kuti Malawian culture amatanthauza culture yawo. Kodi Malawian culture amayidziwa amene ku Malawiko when we say Malawian culture, what is it? What is it? Ndipo ndi culture ya ndani. Mukapita kwa Asena, anthu amakonda kutukwana kumene koko. There are people who are very liberal and sex is at the center. Ku Malawiko chigololo chili at the heart of Malawian culture. Kodi a censorship body akunena kuti nyimboyo ikudana ndi chikhalidwe cha ku Malawi. Akutanthauza chani? Akutanthauza chikhalidwe chiti cha CCP, cha Katolika kapena? Dziko la Malawi si la tchalichi yayi. Dziko la Malawi si la mabungwe yayi. Dziko la Malawi ndi la aliyense. Ndipo ku Malawiko chikhalidwe chathu sichimadana ndi chigololotu. In fact, ndife anthu ena ake kuti wokonda chigololo kwambiri. Timayimba nyimbo muzikhalidwe mumatidziwa nyimbo ngati chani kodi? Chikundipereka nyumbamo, chikundipereka nyumbamo, chilingatapa. Maona ngati amanena chani azimayi akanena, amanena chimbolo chachikulu. Kulisa nyimbo ngati chani. Anyamata timbe, timboloto, timboloto, timboloto. Timbe, oloto, timboloto. Tima double entendre riri. It's at the heart of Malawian culture. Timakonda chigololo. Mungoyang'ana mafiga za HIV. Mungoyang'ana anthu amene amamwera mowa. Mungoyang'ana culture ya ku Malawi is not conservative. Anakunamiza ni ndani achitsilu ino. Anakunamiza ni kuti culture ya ku Malawi is conservative ni ndani. Mpite muzingwangwa kuli mzimayi akangofika zaka 30 opanda mwana ndikuti amene ali ndi chilema. Anthu akubereka ana osakwatira. Atakubereka ana osakwatiwa. Ndiye kodi mukamati culture yati conservative mumatanthauza chani? Amangofuna to zoom in on the little guy. Kamunthu akaka tikafinye pakhosi kuti tisangalase system. Sizoti ikupindula kalikonse iyayi. The funny thing is azungu amene amabwera ku Malawi amavala mabikini. Amayenda muchita kuona kuti mzungu sinyini imene other teenies Malawi sapanga kanthu. Even mukapita kusalima kuti ukasambire azungu amasambira mpaka kutali. Anthu ena timadziwa kusambira kulowa madzi azungu mpaka kufika kuka island kacha. Why? Chifukwa choti amafuna munthu wakuda asapange china chake. Now on that same analogy imeneyo ya azungu ndi ifeyo tibwereso
ineyo ndili kunzuni nthawi imeneyo ndi youth man ndili kunzuni amene timaonera bono kuti pa DSTV ija Friday usiku 12 o'clock ikangokwana wezi makumana mukhefu zimachitika izizi kupole zimachitika izizi kunzuni anthu amaonera bono pa DSTV pacho a censorship board anali kuti pano pachonchi tatengani phone yanuyo go to www.pornhub.com www.redtube.com www.xnxx.com www.roundandbrown.com www.jamaicavids.com www.xvideos.com muona porno ya dzaoneni a censorship board ali kutiko mamovie amene achina Rambo ache makhala violence and nudity and achina Chuck Norris ache anthu kuwombe motherfuckers slow motion asechipolopolo chita kuphwasula mutu wa munthu kunali magazine apono Penthouse ochokera ku Germany chani it was everywhere a censorship board ali kutiko a censorship board zimene amapanga nthawi imene yakamudzi apoye mwe ukanga ikhuza uyankhwa zakamudzi iletheni books ya Animal Farm ukanga ukamba za ulamuliro wakamudzi iletheni banning books banning points kuti chene chimene amapanga zoti ndi bungwe la censorship zikundidabwisabe kuti mpaka pano azipanga censor chani. First of all, it's artistic expression. You can't really censor that. Munthu ali ndi nyere nde mukamulesa ndi utalibe amala ndipo munthu amene anadandaula ku censorship board anadandaula kuti chani Daniel ali ndi nyere afuna agwire mkazi wina wake afuna mchinde ndiye why is this making munthu winayo uncomfortable amalayo timafuna tizioneka ngati inaka this is the essence chifukwa cha ine ndi madana ndi amalayo chifukwa cha amafuna zizionesa ngati kuti inaka we are God fearing no we are not. We are traditional. No, we are not. We are conservative. No, we are fucking not. If ndi antena okonda chigololo, antena okonda violence, antena okonda kutukwana, anthu okonda everything. If we are just a westernized version of Africa. Malaya. In fact, mukanena kuti Malawi kacha kale siti mavala malaya. Koma pano pati Malawi kacha ndi kuti wavala chidilesi chena yake olo maondo asamaoneke. To whose gratification is that? Mukusangalasa ndani. Musangalasa ndani. Chikhalidwe chatu mukutanthauza chani. And most of the time, nalembaso izizi mu dissertation ya pa undergraduate. Kunena kuti ku Malawi ukafusa anthu kuti chikhalidwe Malawian language chilankhulo chafuko. Tiyankhule chilankhulo chimene Malawi aliyense amamva chichewa. Amanena zinthu zawo chilankhulo dansi fuko. In fact ku school uja timaphunzira chani ati maliyo ndi mwambi yachewa ngati kuti atomboka samafa ngati kuti asena alibe. So in fact mu dissertation yaine ndinapita kuchikwawo uja ndikufusa kasampo kaine kunena kuti kodi chilankhulo chimene Malawi kuyenera kuyankhula ndi chani anthu ane chichewa chifukwa choti ndi chilankhulo chafuko zimayamba chonchi because someone apapa I'm quoting ndani some psychologists what's his name someone is trying to impose their morals on you muzivera zaiwo muzivanga zaiwo muzivanga zimene zimasangalatsa iwo ndi Malawi amene timakonda mowafe amene timakonda ma miniskirts amene tili ndi nyerefe mutithandiza bwanji. Okay, compare this ndi mutapita pachane pa MBC pacha mumvere nyimbo za chizungu. Let me give you an example. Nyimbo iyi mnaimvera pa kambiri you can take someone and if you cry I'm gonna push it. Nyimbo yo anaimba ndi ndani Inaseko amanena kuti ndikufuna ndikunyenge ndipo kamalira ndizinyenga kwambiri. I want to make it sweat. Koma pa MBC kacha amayipanga play chifukwa choti chani ndi ya chizungu
Native as they are comfortable with other people doing this. Amalawi, don't dare, don't dare, don't you fucking dare. As ibanga pono lyakwina tizionera ife Amalawi we are traditional we. No, we are fucking not. Number 2, nyimbo hii ndi Benz Ponane yachokera kwa ndani kwa Vybz Kartel. Ama ndi chani kwani? Cartel, what a way you Benz a beat them bad. Baby, you got the pussy when me looking for. Young Punani match me car. Akuti uli ndi nyini nake yoti kufanana ndi galimoto yangayi. That's what I've been looking for. So come and roll with a superstar. Taxi Punani, stay away far. Ati nyini zo chepa, stay away. You appreciate kuti the art. The art. Sizoti akutukwana kuti no, it's just art. Pasene munthu oyimba ka license kotukwana. Sizoti akutukwana kuti society isokonezeke. Yeah, society inasokonezeka kale and it doesn't take music. Number 3, ndikupaseni sample iyi nato. Uyu ndi ndani kodi? Egyptian. Akuti your pussy so tight, I can't even get it in. Nyene yako ndiyo tina gadi. Mbolo yanga hii. Si ukanika ndikulowa koma. Ndakupasira ninji tima sample ititi. I'm just trying to elaborate point yoti. Antakunja amatukwana. And it doesn't affect the idea of the society how is immoral, it's not conservative or chani. In fact, antu amene amakonda kunama izizi we're conservative chanjan muone data yapa Pornhub. Antu amene amakonda anal sex ndi kagula kaka Pakistan, Arabia, Iran. Antu amene amakonda cat sex, donkey sex. Kumaonea zimezi whoa, that sounds this. They are Muslims. They are Muslims. Ochokera kujani Pakistan, Saudi Arabia. On paper, yeah, we are traditional. Mzimayi uja saonese ndi miendo yomwe. Bisa zimezi, chifo choti ukopa tani azimuna. Why azimuna osavala masheds banja zimaone? Tikupanga focus on the wrong things. Tikupanga focus on the wrong things. Danlu opanga express. Fair to say kuti Danlu wayimba nthawi yayitali for an artist to still stay relevant. Akuyenera kupanga break a certain. It gets riskier and riskier to stay relevant. We can go with that critique. Kunena kuti Danlu akungopanga zimene zichifa choti what lyrics. But we can also say kuti it's just artistic impression. Sizoti akufuna chani. Yeah. Ndiye Amalawi ineyo kumuzi kwatu mlowe and the whole lecture region if you go azimayi amasamba mukamayendesa galimoto ija bridge passable bridge pali azimayi avula malaya naked osatiso avala papanti naked akungosamba. Anthu akumene koko sizoti amaona zimene zichazi and they go crazy, no. After all, ndanena kale kuti tinachokera kuti ku society yodaliyense amayenda mbolo pa mtunda. Mahango so ali ndi china chake chida. Nothing was the issue. Malaya awa taphunzitsidwa kuvala ndi anthu obwera. Zimene munena kuti we are conservative taphunzitsidwa ndi anthu obwera. Ife chikhalidwe chathu timapanga appreciate chani sexuality, we are very sexual beings. Chikhalidwe chathu kuli kuchindana kumene koko, chikhalidwe chathu kuli kumamowa, chikhalidwe chathu kuli chani dating, kuli casual sex, kuli anthu amapanga zigololo. It's baked in every culture. In fact, the human DNA. Munthu aliyense amene ali munthu akuyenera kukhala ndi nyere. Ndi munthu amene amapita ku Censorship Board ukanena nyimbo ya Danlu yondipangisa kuti I should feel uncomfortable. Kodi ndi ndani ameneyo? Ndi ndani? Dziko ilili sila chalichi. Dziko ilili sila kunyumba kwanu. Mu kache ya Malawi muli anthu osiyana. Enafe we are on the other end, ku extreme end. Timafuna chitako tiziona zimene tizimva anthu akutukwana. Timafila bo. Kupita kumpira kuti chinyina amene timafila bo.
inuyo ngati mumafuna muzipita ku church muzipanga zina zake zoti kuvala malaya ngati kuti muli ku desert kwina kwake ndi zanu zimenezi. Komano amene tili ku side ina ndifesa wa Malawi ndipo musatisokoneze ndi zinthu zanu machende anu. Please chonde live and let live. Muzikhala ndi mantra imeneyi. Kulibe ife sitimapita ku church kwanu kwani kuti nkusokosera. Sitimapanga zoti chifukwa chani mukupanga izi ana kuwalowesa madzi kumene koko ku church ana kuyamwidwa mbolo ndi atani ndi azibambo akatolika. Sitimabwera kumene kukumenyani makofi kukuthamangitsani ayi. Mumaveka ana zina zake mukupanga zinthu zina zake kuwacheka ana mbolo. Ifeyo we don't. Sitimapanga chani. Sitimapanga intervene ndi chikhalidwe chani you've chosen it. Tiyeni musasokoneze society izikhala ya munthu wina aliyense siyanu yokha. Ndiye ndikufuna ndikupangeni dedicate kanyimbo kaka inuyo Censorship Board. For sake. Alright, nyimbo iyi ndiye inuyo Censorship motherfucking Board. Rhythm iyi machedwa chani kodi punani rhythm in the Morton motherfucking Balaya. 10. Give me punani, one punani, give me punani, one punani, give me punani, one punani, white punani, black punani, China punani, every punani and the same punani. Do funa bumbu and do funa bumbu, do funa bumbu and do funa bumbu. Lachilome, lachiago, lachitumbuka, kukumba bumbu and kukumba bumbu, kukumba bumbu and kukumba bumbu, nipani bumbu. Kukumba bumbu, matongo anu, machende anu, pansana panu, patako panu, machende anu, pantumu panu. Anyway, that was it for today. Tukumane some video here na ndine Morton, yeah. Alright, that's it.